Ацы къуыри уагъд ӕрцыд цыппӕрӕм сессийы ӕртыккаг рабадт боны фӕтк сфидар дӕс фарстӕй. Фыццаг фарста ивындзинӕдтӕ бахастӕуыд ацы азы бюджетмӕ. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Томайты Спартак фӕнысан кодта республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл архайӕг ӕхсӕнхицауадон къамисы рахӕсгӕ уынаффӕ бындурыл кӕй домдӕуы 180 623 000 сомы финансон ӕххуыс хъусдардмӕ райсын ӕмӕ бюджетон фӕдыздӕхӕнтыл ахицӕн кӕнын. На ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете Республики Южная Осетия на 2025 год. Данный законопроект поступил с правительства. Приложены все необходимые документы, имеются соответствующие заключения. Все депутаты ознакомлены. Каких-то замечаний, предложений не поступило по данному проекту. Ну, коротко, если говорить о проекте, то изменения связаны с тем, что в республику поступили запрашиваемые ранее финансовые средства в размере 170 миллионов. И вот указанными изменениями мы их распределяем по соответствующим РБС. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд ацы азы социалон фонды бюджетмӕ дӕр паддзахадӕн афоныл йе мбӕстӕгты раз социалон фарстытӕ сыххӕст кӕнын у йӕ сӕйраг нысан. Данному проекту никаких замечаний не поступало. Это изменения носят чисто технический характер. Там внутри самого фонда там идут перегрузки. Поэтому я думаю, никаких серьезных проблем не должно быть при принятии решения. Дыууӕ закъоны проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ дӕр райстой депутатон корпусы разыдзинад. Социалон-экономикон план ӕмӕ социалон-экономикон прогноз 2026 азы хаст ӕрцыд сессимӕ. Профилон комитеты сӕрдар Куыдзежты Арсен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы социалон-экономикон уавӕрӕй хатдзӕгтӕ аразгӕ программӕйы фӕнысангонд ӕрцыдысты приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмӕ уыдон бындурыл арӕзт цӕуы программӕ дӕр. План направлен на решение первоочередных задач социально-экономического развития Республики Южная Осетия, создание условий для перехода к устойчивому развитию в экономической и социальной сфере, снижение диспропорций социальному развитию районов Республики Южная Осетия, создание предпосылок для прекращения оттока сельского населения с мест постоянного проживания. В соответствии с поставленными задачами проанализировано социально-экономическое положение, основные проблемы развития Республики Южная Осетия, сформированы цели и задачи с учетом приоритетов развития специфики текущего состояния, определены основные направления социально-экономического развития Республики Южная Осетия на 2026 год. Программӕйы вазыгджындзинад хынцгӕйӕ фӕдыл ацайдагъ дӕргъвӕтин дискусситӕ. Не мбӕстӕгты цардхъомдзинады ӕмвӕзад, социалон ифтонгад, плӕнттӕ ӕмӕ проектты бакусынмӕ сӕ реализаци. Бынат уыд дызӕрдыгдзинадӕн ног программӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ, уый размӕ программӕмӕ фарстытӕ кӕй баззад, уый аххосагӕн. Уӕ хъусдардмӕ уын сӕ цыбыртӕй хӕссӕм депутатты позицитӕ ӕмӕ сӕ фӕдыл компетентон министрты дзуаппытӕ. Мы все ждем госпрограмму 2630, и я как понял на заседании комитета, это с учетом той программы и расписана вот эта программа, которую мы сегодня обсуждаем. И я просто не могу понять, если программа еще не принята, то о чем идет речь просто? Ахӕм исты необходимости абон нӕ программӕ спринимать кӕнӕм. Отвечая на этот вопрос, скажу следующее. Есть закон об основах бюджетного процесса и бюджетного устройства, где расписывается о том, что необходимость документов, которые предоставляются вместе с проектом государственного бюджета на последующий год. И плюс есть закон о стратегическом планировании, где расписывается, какие стратегические документы принимает государство для того, чтобы показать вектор развития. Первое. Те документы, которые представлены на текущее время, план и прогноз, они не несут краткосрочный характер, то есть на один год. Программа социоэкономического развития 2630 – это перспектива среднесрочная. Перспектива среднесрочная, то есть она должна корректироваться в соответствии с теми показателями, которые исполняются на каждый соответствующий финансовый год. Если мы сейчас упремся в то, что мы не приняли госпрограмму 2630 и из-за этого не принимаем бюджет на последующий год, то получится следующее. Нет обязательного требования о том, что среднесрочная программа должна быть принята в каком-то виде. Это раз. Второе. У нас есть обязательное требование принять бюджет. Исходя из того, что госпрограмма 2630 принимается вместе и реализуется по согласованию с Российской Федерацией, мы не можем опосредованно, не согласовав такую программу, принять, потому что большая часть финансирования идет оттуда. И противопоставлять вот эти два вопроса, они, ну, не совсем, наверное, правильно, исходя из того, что 26 год – это всего лишь пятая часть того, что должна быть заложена в программу 2630. У меня вопрос непосредственно к министру экономического развития. С какой целью пересылается программа соцэкономразвития 2630 в парламент Республики Южная Осетия для утверждения? Если парламент Республики Южная Осетия никак не может на эту программу повлиять, то есть не может внести свои предложения в эту программу, какую отрасль нам надо развивать. Мы уже свидетели тому, что программа 22-25, полностью проваленная программа, а нельзя ли вот депутатскому корпусу тоже, потому что мы больше с людьми работаем, мы больше знаем, что конкретно надо нам. По договоренности с парламентом, которые были у нас достигнуты еще в сентябре месяце текущего года, мы в начале октября или в конце сентября текущего года проект, рабочую версию этой программы представили в парламент для ознакомления и получения соответствующих замечаний и предложений со стороны парламентариев. Наверное, под председательством Арсена Аслановича тогда состоялся комитет, рабочее обсуждение этой программы. Все основные параметры этой программы я доложил, в том числе, насколько я помню, вы тоже присутствовали на этом комитете. На этом же комитете была договоренность с парламентариями о том, чтобы все предложения, которые будут у депутатского корпуса, собрать на комитете и провести соответствующее обсуждение. После этого я неоднократно сам звонил председателю комитета, спрашивал, поступили ли какие-то предложения, стоит ли мне приходить и обсуждать, какие предложения поступили по этой государственной программе. Насколько мне известно, соответствующих предложений не было. И мы и тогда подтверждали, что и до этого говорили, что мы открыты для диалога и готовы те предложения, которые будут высказывать парламентарии, учесть в этой государственной программе. Но я таких предложений не получил. Мы тогда в кратчайшие сроки принимали эту программу. И не было ни времени, ни возможности даже проект, то, что представлено сейчас, даже проект оставить в парламенте. Я тогда, как один из непосредственных участников этой программы, выезжал в Российскую Федерацию вместе с делегацией. Я прекрасно помню разговор, который был с Россельхозбанком. Дорогие коллеги из Южной Осетии, у нас, к сожалению, на территории республики несколько нереализованных проектов в области сельского хозяйства. Это Раздон и сады Рыстона. Это первое было. Второе они сказали, я доскажу, второе они сказали. У нас есть риски определенные с этим. Какие? Потому что у вас земля в частную собственность, вы ее нам не отдаете. Это раз. То есть третье. Судебные решения наши арбитражные у вас не исполняются. То есть мы не защищены никак. И было поставлено условие. Пока вы, Республика Южная Осетия, не решите вопрос с этими двумя проектами, Раздон и сады Рыстона, которые кредитовались Россельхозбанком, а сельское хозяйство кредитует только Россельхозбанк. Поэтому до тех пор мы рассматривать проекты по сельскому хозяйству и кредитовать их не будем. Это в привязке к 22-25. Плюс к этому, Алан Сергеевич, уже когда, будучи уже спикером, уже когда я поменял свой профиль работы, из исполнительной перешел в законодательную, коллеги и руководители фракции не дадут мне соврать о том, что представители администрации президента вместе с посольством Российской Федерации присутствовали у нас в парламенте, где была встреча, на которой они озвучили следующее, что да, коллеги, мы понимаем, что многие из мероприятий, заложенных в программе, не реализованы. Но на это есть объективные причины. Одной из этих причин, самой важной и главной из этих причин, является специальная военная операция, потому что Россия сама сталкивается с определенными трудностями, что мы должны всегда учитывать и понимать. И плюс к этому то, что эта программа, скажем так, в том виде, в котором она была, соцэкономразвития, она была первая в республике. Все время до этого же у нас бывали инвестпрограммы, да, то есть программа соцэкономразвития это первая вообще в республике, которая была принята. Это, говорит, пилотный вариант программы. Мы учтем вместе с вами те недоработки, те ошибки, которые были, и давайте учтем это все в программе 2630. программе 2630 уже у меня есть информация такая, что и Россельхозбанк уже готов кредитовать проекты в области сельского хозяйства. Поэтому, Алан Сергеевич, даже косвенно, скажем так, может быть, не напрямую в разработке программы, но косвенно мы с вами, как депутаты, в ней участвуем практически круглогодично. Почему? Потому что, коллеги, представители органов исполнительной власти, присутствуя на заседаниях, слушая и заслушивая наши вопросы по тем или иным направлениям, они их учитывают, в том числе и при разработке программы. В программу внесены объекты, которые будут восстанавливаться за эти 4 года. В том числе туда внесены те объекты, о которых говорят депутаты, кто-то в своем округе, кто-то в районе и так далее. То есть в привязке что нӕджиростон хуад уи дӕр раст нӕу, ӕз дӕшӕжурос уи зӕмбарын, фӕлӕ дын ӕй загътон, уый размӕ дӕр куыд уыд, имӕ куы нӕхи фадӕттӕ нын фылдӕр куы уыдаид, мӕ сӕмӕй нӕ госпрограммон нӕхи тыхтӕй саразӕм, нӕ хсайӕ, нӕ уырысы хуысыхсӕ, уӕд нын ӕнцондӕр уыдаид, дзурын алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ куыд дын ӕй загъта, афтӕмӕй йӕ львиная доля финансовых средств – это средства федерального бюджета, а по линии проектов это заемные средства российских банков. Когда предложите, це рбохас, рбодемс, ме це оныхоскене. Ме хаундиги хет приоритетни дерс предложите, це уфа. Сергей Владимирович, Сармат Эдуардович, Охам предложение нагуди, шамай виде эффективности, шамай эффективни дар, допустим, кредитор, шамай мозовисит к свободным, оитхай, с разработкана механизм востофта участие правительства в Исте сдвигта. Пожалуйста, Сарвар. Когда идет отбор проекта, то в комиссии всегда был представитель парламента. Если это взаимодействие нужно углубить, усилить, мы готовы к этому. У нас есть полномочия контрольные, и мы можем активно ими пользоваться, и которым на данный момент, я вот второй год в парламенте, мы им не пользуемся никто, и если мы будем выступать единым корпусом, взаимодействуя в связке и активно пользоваться вот этими именно контрольными, проверочными функциями своими, я думаю, что то, что говорит Алан Сергеевич, мы этого сможем достигнуть. Но вот перетягивать их функции я бы не стал. Вдженджи механизм отбора проектов. Каше проекта отбират кенджесты в том числе депутаты участие, да. Ведь хаймаджи депутатский корпус, комиссию джени. Мы их все вместе посмотрим. Будет порядок отбора этих проектов. ხიშოდა ხუმა მეხანიზმ ვართა კონსერვილი случаи шамай ухам случаи застрахованный вам инна ясно что кашидар программа ганани мода рошо има маса чи дар несостоит канҷин возможно миос 10% разузенҷи шамай мана шижурел ави важный момент. Когда мы принимали программу социоэкономического развития 25, вы помните прекрасно, мнения были разные. Помните? Наша точка зрения большинства, она была какова, что программа, ну, ее невозможно реализовать, тем более с теми требованиями, которые уже были заложены. Это гармонизация таможенного законодательства, вы помните, да? Интегрирование таможенных органов Республики Южная Осетия в таможенные органы Российской Федерации, переход на таможенный кодекс АЭС, помните? Мы голосовали против правда, перехода на таможенный АЭС, помните? Мы это аргументировали, обосновывали, говорили, что это невозможно, потому что это усложняет процесс социоэкономического развития. Это дополнительные обязательства, которые накладывались на Южную Осетию. Несмотря на это, социоэкономическая программа была принята в одном виде, направлена в другом. Правильно? Согласитесь. Несмотря на это, то, что касается гармонизации таможенного законодательства, это все исполнено исполнительной властью, хотя было очень трудно. И мы все это понимаем. Это то, что сегодня мы озвучиваем, и растаможка, и так далее, все проблемы, которые у нас возникают на таможне. Но я хочу что отметить. Тогда тоже был представлен проект социоэкономической программы вместе с перечнем. Помните? Но мы же видели, что они, большая часть, они провальные. Но я к чему говорю? Мы тоже тогда не имели гарантий, и мы понимали, что это, как говорится, пока лишь только бумага. На деле мы должны были это посмотреть. Как мы видим в процессе реализации социально-экономической программы, как отметили и российские коллеги, как и наша исполнительная власть, сделали все возможное, чтобы что-то заработало. Но я хочу сказать, таможенная гармонизация, она прошла с теми обязательствами, которые мы брали на себя. Хотя это для нас болезненно до сих пор. И в то же время мы понимаем, что не все лица, которые имели право представить свой проект и отстоять его на территории Российской Федерации перед банком, не каждый из них это смог. Да, учитывая, притом требования какие? Сколько миллионов должно быть на счету? Огромные деньги. Вы же понимаете, не каждый, кто представит проект, он гарантирован на то, чтобы это успешный проект был. И когда проект кредитует российская сторона, мы понимаем, что пока предприятие заработало, нужно время. Они должны раскрутиться. А мы требуем с первого года, со второго года, с третьего года доходы. Мы внутренний рынок не обеспечиваем, мы должны еще внешний рынок открыть для себя. А с какими проблемами сегодня исполнительная власть сталкивается, мы же прекрасно понимаем, мы же это видим. Поэтому мне очень хочется, каждый из нас радеет за развитие нашего государства. Никто, я ни в ком не сомневаюсь, что мы хотим, чтобы развитие было. Но мы в то же время должны понимать, что есть определенные причины, которые нам не дают эту возможность в полном объеме реализовать. Над этим надо работать. Как сказали все коллеги, я полностью соглашусь. Контрольные какие-то меры должны быть у нас. Они у нас есть в соответствии с Конституцией, в соответствии с законами, но в то же время исполнительная власть должна, ну, я не знаю, почаще, наверное, все-таки, потому что я вижу, что нам не хватает вот этого общения, этого диалога, этого взаимодействия. Председатель правительства на встрече с нами говорил об этом. Пожалуйста, если есть вопросы, давайте встречаться, обсуждать, предлагайте. Ну, все зависит от нас. Почему мы переходим на обвинение друг друга, мне непонятно. Программа принимат куттам. Именно 26-30 программа касуидар феттом, что та проект ахости, ма эртадар одновременно ахосты. Ма абу мана маголигота развитие поддержка канма эртадар има цайтахи ахосты. Я вот на премьер-министран там хосудис, что кусен самистадар исинс фала кусанам офтадар ма ина таую инвестор кредит кисо банка есть манер да учизохто мох фарцейса хисодо фарца хисодо нахос кара офта кума могалуй что с кредит кройсу 100 рублей или 200 рублей вад ману мамани чиз контрол канзин ма абон на контрол мида ке баходуст мана эрта заводта мана хчекта чисто каста кума что рабочий винакта дойт уду мида рахос бизнес-план корозой мен проект корозой вад вперед на 3 года раздаре ду зун зажуш тазма дава заложил ми мидамадар схизомат давадар мадрес биттар кама временно Южные предложения здесь Мохан и крупный, можно сказать, самый крупный инвестор, частный инвестор, который строит храм, православный храм. Предложение здесь, как низкой туристический отрасль, поддержать инвестора, ну, какую-то часть дорогу подвести и чисто в этом плане помочь. Программа уша механизми, программа райдауджин кусен иннас. Иннас курайдава кусен. Вадун эйват дарзахтун необходимый этажи для отбора шаме асад бират канам, менсак азад канам, уша поддержка. Эндара уша механизм госпрограмма нагружена. Инфляционный процесс, то есть это тоже нужно отражать в новой программе. Именно предложение Тауди вместо последовательного отбора инвестиционных объектов мы могли сделать параллельный отбор. То есть что имеется в виду? То есть последовательно. А я предлагал авто. Параллельно там одновременно РТ институт РТ институт параллельно выставляют свои оценки. И таким образом мы повышаем вероятность того, что жизнеспособный объект. Мӕнӕ Зита Григорьевна загъта, что в свое время аж программа ку предлагать кодтой парламента. Уӕд ам уыдис определенный депутаттӕ, кӕсытӕ разы нӕ уыдысты, зыдтой, что ома ашы программӕ нӕй гӕнӕн среализовать кӕнын, ӕмӕ и так далее, и так далее. Но фактически абон мах уынӕм, мах уынӕм ӕмӕ хицауад фӕивта, исполнительный власть фӕивта, ӕмӕ уышы программӕ рыййӕфтой ног власть. Кӕсы ног власть, ам мӕнӕ из депутаттӕ кӕсытӕ махӕн уырнын кодтой, ома ашы программӕйӕ мах скусын кӕнджыстӕм. Сӕ предложенитӕ дӕр сын федтам, сӕ хъуыдытӕ дӕр сын фехъуыстам, фӕлӕ однако мах мӕнӕ шы уынӕм, мах абон ӕй куы кӕнӕм. Уӕдӕ дӕргъвӕтин эмоционалон дискусситы фӕстӕ фарст ӕвӕрд ӕрцыд хъӕлӕс кӕныныл. Сессийы хайадисӕг ӕртын депутатӕй фылдӕр бӕрцӕй схъӕлӕс кодтой 2026 азӕн социалон-экономикон райрӕзты программӕмӕ прогноз райсыны фӕдыл. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад льготӕйон кредиттӕ ифтонг кӕныны бюджетон фонды фӕдыл законы проект 2026 азӕн уыд сессийы радон темӕ. Комитеты сӕрдар фӕнысан кодта фонды финансон фӕрӕзты бӕрц сӕ нысанмӕздӕхтдзинад. Также на ваше рассмотрение выносится проект закона Республики Южная Осетия о бюджете фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия на 2026 год. Законопроект предлагается утвердить следующие основные характеристики бюджета фонда на 2026 год. Первое. Общий объем доходов бюджета фонда в сумме 63 миллиона 31 тысяча рублей, в том числе средства государственного бюджета Республики Южная Осетия. Передаваемые бюджету фонда в сумме 39 миллионов 76 тысяч рублей. Проценты, полученные от размещения денежных средств фонда на депозитах организаций, 23 миллиона 955 тысяч рублей. Общий объем расходов бюджета фонда в сумме 21 миллиона 293 тысячи рублей. Из них расходы на оплату части процентов по льготным кредитам, предоставляемым кредитной организации субъектов малого и среднего предпринимательства за счет фонда 18 миллионов 631 тысяча рублей. Расходы на текущее обеспечение деятельности фонда 2 миллиона 611 тысяч рублей. Ацазан бизнес-проекттӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдон финансон ӕгъдауӕй ифтонг ӕрцыдысты къуыхцытимӕ. Сӕ фӕстиуӕгӕн цӕвиттон хъӕууон хӕдзарады сферӕмӕ здӕхт проекттӕн ӕгӕр ныффӕстиат сӕ реализаци. Депутаттӕ проекты финансон ифтонгадыл сӕвӕрдтой акцент. Ой, принимать кӕнӕм на будущий год, фӕлӕ адӕм кредиттӕ кӕд райсдзысты? То есть, ашы программӕйӕн кӕдмӕ дӕттут, то есть, цӕмӕй афоныл адӕм кредиттӕ райсой, шы ивунаг комитеты фехъуыстой, что там нӕуӕг закон хъуамӕ сразрабатывать кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ исчесты или абон действующий кӕсы. Наш проект закона в новой редакции, который есть, он у вас в парламенте. Если его парламент рассматривает, готов рассмотреть и принять, то, конечно, по новому закону. Если парламент откажет в его рассмотрении, то, извините, по старому закону. Махмӕ сӕй тыххӕй баззади депутаттӕ федтой, что закон чи хӕст кӕна, ома уый нӕу сӕттӕ, и все. Мах йӕ загътам афтӕ. Бангимӕ дӕр, хӕдӕг дӕр зыдтой, хӕдӕг дӕр ӕрбадут, аныхас кӕнут мӕ. Иу хъуыдымӕ ссыд, цӕмӕй хамкуа комитеты, уӕд ӕй мах фенӕм, что сӕттӕ стут. Непосредственный исполнительтӕ сымах стут. Фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕ льготӕон кредитты фӕдыл бюджетон фонды законы проект ист ӕрцыд. Республикӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон органты службӕ кӕныны фӕдыл законы проект комитеты рахӕсгӕ радон фарс дзырд цӕуы нӕ таможнӕйон органты кусджыты квалификациты фарстытыл, кӕцытӕ дзурӕг сты сӕ профессионалон ӕмвӕзад, таможнӕйы органты куысты гъӕд, сӕ специализацимӕ гӕсгӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ райсгӕ фӕлтӕрддзинады ӕмвӕзадыл. Дзырдӕуы нӕ закъондӕттынадон базӕйы унификацийыл Уӕрӕсейы Федералон таможнӕйы службӕимӕ. Сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ абаргӕйӕ нӕ таможнӕйон кусджытӕн кӕй нӕй квалификацитӕ, уымӕ гӕсгӕ. Законы проект хъӕлӕсы бӕрцыл ӕвӕрд ӕрцыд, цӕй фӕстиуӕгӕн ист ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Дӕргъвӕтин полемикӕйы радон темӕ паддзахады сӕйраг финансон документ 2026 азӕн. Бюджеты ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Томайты Спартак акцент сӕвӕрдта бюджеты ӕфтиагон ӕмӕ хардзон хӕйттыл. Данный законопроект поступил в правительство, имеются необходимые заключения, все депутаты ознакомлены, замечаний и предложений по данному проекту не поступало. В принципе, коротко, если говорить о целевых показателях проекта, значит, доходы бюджета планируются в размере 8 миллиардов 949 миллионов 323 тысяч рублей, из которых 6 миллиардов 995 тысяч, 995 миллионов 500 тысяч – это финансовая помощь Российской Федерации. Собственные доходы у нас предусмотрены в размере 1 953 миллиона 813 тысяч, и дефицит предусматривается в размере 442 миллионов 431 тысяч рублей. Бюджеты дефицит 442 миллион суммӕй фылдӕр, куыд ӕмӕ цы хуызы ӕхгӕд ӕрцӕудзысты ацы фӕрӕзтӕ? Депутаттӕм уыд фарст. Закрывать мы будем дефицит, как обычно, возможными остатками, которые складываются в текущем году, плюс дорабатывается, опять же, допфинансовая помощь с Российской Федерации. Плюс еще собственные доходы, которые следует проанализировать и добавить. Ӕппӕт хӕрдзтыл кӕй не ххӕссынц бонысонгонд суммӕтӕ, уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, приоритет лӕвӕрд ӕрцыд иууыл сӕйрагдӕр ӕмӕ фыццаградондӕр статьятӕн. Фӕлӕ уыйхыгъд бюджетмӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр сӕвзӕрд бирӕнымӕц фарстытӕ. Ӕртӕ азы иууыл фылдӕр уый дӕсадимаг, дӕсадимаг мӕхи саскондӕр мӕм кӕсы, курын загъта, кӕнӕ нын намыстӕ бафидут, кӕннӕд та нӕм исчи телефоны фӕжурӕт мӕ ныззӕгъӕд, нӕуыз сӕ фидӕн. Ӕз зӕгъынмӕ хъавын сфӕлдыстадон садистӕн, творческий союз. Бирӕ хатыр бакӕнут. Ӕрмӕст мӕм иу куырдиат, иу куыд депутат афтӕ. Мӕнӕ нӕуӕг азы ссӕуы. Кӕд сывӕллон стӕр гӕххӕтты ныффыстам, йӕ хъуымӕ сыххӕст кӕнӕм, кӕд уынгсӕрфӕг, уынгсӕрфтӕ мах хъуамӕ табу кӕнӕм, уымӕ уыдоны ӕззаудӕр куыст никӕмӕн. Уой сӕ мыстӕ фӕфылдӕр кӕнын Адон та сфӕлдыстадон куыст дарддӕр кӕнынц. Ерын мӕнӕ Сӕгат Ирыстоны банысан кодтой, ернӕ нысан кӕнынц, фысджыты сӕхицӕн сыххӕст ис нӕуӕдзӕдзы. Хъардӕм хъуамӕ ссӕуой, хан хъуамӕ иумӕ стӕрмазӕдтӕ ма махӕттӕ сӕ сӕском нӕ хъӕсы мафтӕ зӕгъой, мах ӕртазы мыз нӕ исӕм, ма махмӕ марсӕм, чи мӕ роймӕ чи разыбазы кӕндзӕн. Мӕ мӕ курдиат сӕ мидӕги. Нӕй гӕнӕн мӕ сын нӕуӕг азы Стыр низ хъуыддӕгтӕ нӕ курын. Нӕй гӕнӕн мӕ сӕм нӕг азы размӕ иу адӕймаг басса мӕ сын. Афтӕ сын ма зӕгъӕд, уе ртӕ азы мызды фидӕм. Афтӕ сын ма зӕгъӕд, иу мӕй мызды нӕг азмӕ бафиддзыстӕм. Ӕрмӕст сын афтӕ зӕгъӕд, нал уын фиддзыстӕм. Мӕнмӕ бюджеты нӕй заложенный союзтӕ, кӕсы союзтӕ сӕ устофтӕм гӕсгӕ хъуымӕ сӕрой сӕхи сбуртӕй. Мӕ сӕм хицауад хъуымӕ ма дӕттой схуыйны мыздтӕ. Мӕ кӕд сӕхи устофтӕй фыст, мӕ кӕд сӕ сыдӕр ӕххуыс хъӕуы, уӕд чи и соответствующий Министерство культуры бошавӕд сӕ куыст бокӕнӕд, сорозӕд запрос, мӕ сын кӕнӕ уыйзаджыстӕм, кӕнӕ нӕй, мӕ сӕмӕй зарын борун, сосцын хъӕротты мӕ сӕй тыххӕй, ызӕуыс. Кӕд офтӕ форстон мыздыл, уӕд фысыты садисы чидӕриддӕр фысджытӕ исы. Уыдон иуылдӕр кӕмдӕрты кусынч, мӕ по-моему, сӕ мыздтӕ иуылдӕр исынч. Кусынч Руслан Джемалович, это запрос августа. Запрос ме релме кесем уй. Ответственно фысджыстӕм ответ бджиновтӕ мохмӕ госбюджеты ассоциатотӕн мӕ союзтӕн заложенных ша никуы вӕйын бойдо. Уимӕ ма имӕ нӕйдӕр налоговимӕ дӕр ирозмӕцӕм сфӕрӕзтӕ сыдысты. Уды гуд уитхӕй налоговимӕ дӕр ордыстон, фӕлӕ джа чутностджы нӕ федтон россевы. Махӕн гӕххӕттӕм Фӕлӕ кӕд общественный организациофтӕ сты, куыд афтӕ зӕгъӕм, сӕноды кусджытӕ, мӕ никуы сӕм сӕмӕй бюджетӕ искуы сӕм исы. Афтӕ цӕм ирозмӕ хыссыди, ӕрнагурӕм уышы хыз. Хонӕбон уымӕ цӕрӕнбырд кӕнӕм ӕртӕ садисы дӕр, Минкъулты дӕр, мӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг дӕр, мӕ Семоны хос кӕнӕм, мӕ ровзорӕм куыд у, уимӕ иу хъуыдымӕ рцӕуӕм. На привлечение специалистов Российской Федерации. Alla az журнализation хасыл. Мӕнӕ отчет куди правительство ӕддӕр В итоге смахма из данните конкретно аж 38 миллиона шас бахаржаем, допустим, на ашиас кена форум. Шаш бахаржима иннах шаш фаем. Данный экономист – это целевые деньги, которые закладываются ежегодно в федеральном бюджете и перечисляются в Республику Южная Осетия. На текущее время расход составляет 30 миллионов 600 тысяч. А вообще тема, серьезная тема. Мохан, мы же прекрасно знаем, и российской стороне мы докладываем, недавно докладывали, что у нас тяжелый кадровый голод. На энергию мы 8 миллионов практически теряем. Если Россия нам дает эти деньги, давайте реально их эффективно использовать. Это как вопрос, Далчида, Райзуна, Форундар, уже вопрос, На Минздрав выделяется 3 с чем-то миллионов на профессиональную переподготовку и повышение квалификации. Фарут Хмафтаева, Фатрокова, с помощью Алана Таймуразовича и выбили только 1 миллион. Один миллион цена, фокана. Уйас дохтурта, баззади, тем более у них заканчиваются вот эти сертификационные документы, все это, и бину, или, ман смог собещать, к концу года будет. И бину, бахаршкутты, и миллион, нишесты. Цӕрыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг минимум закъонӕй у фидаргонд, фӕлӕ уый хыгъд бюджеты уый нысанӕн нӕй хицӕн статья. Ацы проблемӕ ссис дискуссийы радон темӕ. Мурод кӕсу, уый алы прошлый годӕн второй кварталы прожиточный минимумы суммамӕ хъуамӕ приравниваться кӕна алы январӕй дӕр, алы январӕй. Фӕлӕ смах уже 4 азы нарушать кӕны ашы закон. Если не вносится поправка, остается тот же МРОТ. Почему? А почему Потому что нету бюджетных Я- возможностей. Я не могу увеличить МРОТ, потому что этот закон надо финансово обосновать и обеспечить. Я это обеспечить не могу. Ашы проблема кӕшу прожиточный минимум кӕй нӕ исынч бирӕ категориятӕ не мбӕстӕгтӕй. Уый ӕмбӕхсинаг никӕмӕн у, зонӕм ӕй. Хицауад дӕр ӕй кӕй зоны, мӕ йын кӕй архайы, уый дӕр зонӕм. Фӕлӕ конкретно шы куыст, шы видение уыди, цӕмӕй уышы фарста гыццыл цъусгай-цъусгай сростло. Алан Таймуразович, ашы фарста ибун дӕр куыст ниллӕуди. В том числе по этому, в том числе по этому направлению несколько раз вопросы поднимались на заседаниях межправительственной комиссии. Кӕдӕй фӕстӕ тот совещание, мӕнӕ ардӕм куы рцыдис Назаров. Уӕд уыш фарстайыл доклад кодта министр труда и социальной защиты. Мӕ шастар хатты систа, в том числе вот по этим категориям. Мӕнӕн журын афтӕ, азтӕ кӕнӕм, нӕй нӕм ӕхца. Бауадзут нӕ гыццыл, ӕмӕ уыш фарстатыл дарддӕр кусдзыстӕм. Хицауад ӕвшӕ инвестпрограммайы социоэконом развития программай предприятий прибыль куы систаиккат. Уӕд ӕвшӕ 800 миллионӕй расшидай МРОТ схӕссӕн. Все необходимые расчеты по достижению показателей прожиточного минимума исполнительной властью проведены. Мы их сами у них взяли, чтобы перед Госдумой, перед Советом Федерации озвучить эти цифры. Если бы эти цифры, сумма, необходимая для достижения этой цели, была в республике, поверьте мне, что раньше каждого из нас это сделал бы президент и исполнительная власть. Опять же, я повторюсь, ну, это не тот вопрос, на котором можно спекулировать, потому что мы же все вместе думаем о том, чтобы сделать так, чтобы они все так получали коби. Алкӕй фӕнды, ууыл разы стӕм, алкӕй фӕнды. Фӕлӕ другое дело, сейчас это достижимо или нет. Уважаемые депутаты, этот вопрос мы выносили на межправкомиссию в мае месяце. Неоднократно поднимали на совещаниях у президента с российскими коллегами. Сами с коллегами с Минтруда обсуждали не раз. Если кому-то интересно, Табовси, площадка, все письма и переписку в мессенджерах, электронную письму, официальную переписку готовы показать. Что касается расчетов цифр, сколько на это нужно. Вчера как раз Таймураз Валерьевич меня на комитете тоже спрашивал, у меня под рукой не было цифр точных. Только в бюджетной сфере для того, чтобы довести до прожиточного минимума, нам нужно 254 миллиона в год. Это бюджетная сфера. Сфера. Техперсонал госорганов, это 83 миллиона. Плюс для того, я и ранее озвучивал, у нас около 70%, чуть больше 70% всех госслужащих находятся на грани прожиточного минимума. Для того, чтобы госслужбе поднять зарплату, 580 миллионов. В совокупности все вместе 919 миллионов в год. Мы принимаем четвертый бюджет уже, четвертый бюджет с обделением самых уязвимых слоев населения, наших пенсионеров. Шеппӕрӕм бюджеты иу хатт дӕр нӕма нӕ райстам индексаци пенсий. Мӕ пенсионертӕ махмӕ ничи. Последняя индексация была, решение правительства было весной 2023 года. 8,3%. Это была самая большая индексация, которая была в Южной Осетии когда-либо. Что касается дальнейшем, пока, к сожалению, в бюджете, это часто у нас бывает, мы не заложили индексацию. Расчеты у нас есть, мы предполагали 6,7% индексации, но пока была задача, как в прошлом году, сбалансировать и принять бюджет, и уже в начале года по ситуации Будем смотреть. Если будет возможность, будем, конечно, индексировать. Мы активно работаем и над актуарным расчетом страхового тарифа. Может быть, уже в начале года будут предложения, соответствующие законодательного характера. Уӕдӕ дӕргъвӕтин дискусси ахицӕн хъӕлӕсы бӕрцыл цӕй фӕстиуӕгӕн паддзахады сӕйраг финансон документ 2026 азӕн ист ӕрцыд фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕй. Дарддӕр социалон фонды бюджет 2026 азӕн фӕнысангонд ӕрцыд фонды иумиаг бӕрц ӕмӕ дефицитон суммӕ, кӕцывӕй ӕрвылаз дӕр, фӕлӕ азы дӕргъы йӕ сыххӕст кӕнынӕн ссардӕуы фӕрӕзтӕ. Согласно проекту закона, значит, прогнозируемый общий объем доходов бюджета фонда составляет 919 миллионов рублей 528 тысяч. Значит, расходная часть бюджета фонда составляет по проекту 1 миллиард 65 миллионов 667 тысяч рублей. И дефицит бюджета фонда у нас прогнозируется в размере 146 миллионов 139 тысяч рублей. Соцфонда фонда мидӕг дефицит мало. Ма почему мы вот кадма проблема ис, видите, мы можем 143 миллиона дефицит ис, ма уж дефицит комало фактически госбюджета вала. Офтана Мене зофумагас, кофта. Я вот прямо морозы из могу зачитать. Ну, не спорю, А почему тогда мы нарушаем? Я объясню, я объясню почему. У нас и в прошлом году была такая ситуация, если помните, форум ну, 154. Да. Когда мы и в прошлом году мы с Замолотом Владимировичем по этому вопросу долго спорили и один на один, и у председателя правительства обсуждали, как лучше выйти. И было принято такое решение, пока идем в начало финансового года таким образом, а уже по ситуации будем, соответственно, вносить поправки. Именно поэтому буквально недавно парламент принял поправки в бюджет и государственный, и бюджет социального фонда, когда траншем нам перевели вот эти деньги. Поэтому будем, мы в прошлом году, если помните, закладывали без повышения численности пенсионеров, дефицит составлял 154 миллиона расчетно. В результате работы социального фонда в этом году мы повысили и собственные доходы, и поработали над сокращением тех расходов, которые есть. В итоге в этом году, надеюсь, карантин не сильно повлияет, но планируем закрыть. Только, то есть дополнительно нам понадобилось только 56 миллионов, которые нам... Да, да. Если ничего не случится из-за карантина и так далее, мы закроем. Закон по поводу сбалансированности бюджета социального фонда, это касается выплат, которые закладываются официально в государственный бюджет. Это социальные пенсии, которые государство в виде трансферта передает. Это обязательные выплаты, связанные с инвалидностью, связанные с предоставлением каких-то пособий на детей и так далее. То есть это все закладывается в виде трансферта, но есть проблемы с выплатой страховых пенсий и больничных листков, и в том числе операционной деятельности соцфонда. Лучше расход запланированный с возможные будущие пенсионеры, которые будут или которых нет. Я дефицит в том числе покрытие иными источниками, которые будут привлекаться в течение года. Фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕй социалон фонды бюджет дӕр ист ӕрцыд. Дарддӕр ӕнӕмӕнг социалон страх кӕнын рӕстӕгмӕ куыстхъом чи нӕу, уыдоны. Хастӕуы ивындзинӕдтӕ ацы фӕдыздӕхӕны архайӕг законы проектмӕ. Дзырд цӕуы сӕйраджыдӕр законы дон фарастӕм ӕмӕ ӕртынӕм статьятыл, банысан кодта профилон комитеты сӕрдар Плиты Александр. 29 статья в основном там технические доработки и технические изменения. 30 статья говорит о том, что в случае, если застрахованное лицо не может на момент наступления страхового случая занято нескольких страхователей, пособие по временной нетрудоспособности, по беременности и родам назначаются и выплачиваются ему по всем местам работы, если застрахованное лицо работает на тех местах более 12 месяцев. Если же на одной работе менее 12 месяцев, то при наступлении страхового случая страховые выплаты выплачиваются только по одному месту, где какое выберет сам гражданину. Если гражданин работает после 12 месяцев на одном месте, то оттуда. Ну, и есть такой нюанс, что ну, опасения были, что человек может не получить вообще вот эти страховые выплаты, и поэтому по его выбору, если и на одном месте, и на другом месте работы он работает менее 12 месяцев, то по его выбору на одной из работ его выплачиваются вот эти страховые выплаты. То есть это, в смысле, в этим мы как бы скорректировали сам закон, закон для того, чтобы не было определенных, так сказать, спекуляций по этой статье. 2026 озаны նոր медицину լակկատը падсахадուն гарантիты программадар хастырцыт сессима райсымы. Программа уырвылозуны мем хастырцав анаман қаваг лаккатта мал медицину препаратты нумхых. Ваше обсуждение выносится проект закона о программе государственных гарантий бесплатного оказания гражданам Республики Южная Осетия медицинская помощь на 2026 год. Данная программа практически разрабатывается ежегодно Министерством здравоохранения. Данный законопроект направлен распоряжением правительства. От 3 декабря министр здравоохранения назначен официальным представителем правительства. Данная программа гарантирует перечень видов, форм и условий предоставления медицинской помощи, второй перечень заболеваний и состояний оказания медицинской помощи, при которых осуществляется бесплатно. Третье, порядок и условия предоставления медицинской помощи, целевые значения критерии доступности и качества медицинской помощи, средние нормативы объема медицинской помощи, средние нормативы финансовых затрат, перечень жизненно необходимых и важнейших лекарственных препаратов, утвержденных правительством. Дыууӕ фарста ристырцыдысты депутатон корпусы ӕрдыгӕй. Традиционал ӕмхаст фарстытӕ сессийы дыккаг хай. Фыццаг рады фарсты вӕрд ӕрцыд автотранспорту фӕрӕзты растамошкӕ кӕныны проблемӕйыл. Хъалонтӕ схызтысты ӕмӕ ӕвзарджытӕ хатынц сӕ депутаттӕм, цӕмӕй сенцуй фӕлӕууой. Сессийы куысты хайад иста таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр. Уый дзуаппытӕ радта йӕ дӕлбаруаг службӕйы ӕрдыгӕй цы куыст цӕуы, уый фӕдыл депутатты фарстытӕн. Уӕ хъусдардмӕ сӕ хӕссӕм фарст дзуаппы хуызы. Ӕз фӕуд кӕнӕм бирӕтӕн сӕ машинӕтӕ сты фӕндагыл. Александр Ермакович, кӕд чисты фадат ис, форум куыд сарӕзтат, сдӕр список, цӕмӕй уыцы адӕмӕн, кӕмӕндӕр по каким-то определенным причинам сын не ривӕрзджысты 25 годы 31 числомӕ республикӕмӕ. Кӕд гӕнӕн кӕны, уӕд сын форуны хуызон куыд бакодтат, цӕмӕй сын льгота саразӕм стӕй 26 годы сын куы рхӕццой, уӕд цӕмӕй зӕронд аргъмӕ сын ӕрцӕуой нымад. Тынг хатынч, тынг бирӕ адӕм ӕз уверенный дӕн мӕнӕ депутаттӕй иннӕтӕм дӕр кӕй хатынч адӕм ӕмӕ тынг ӕлзурынч. Мӕ кӕд гӕнӕн ис исты ма мын зӕгъа, саразынмӕ хъавӕм, мӕ куыд уыдженис. Ошы закон кристаллӕй уӕд жырта мерводи гыфтӕ. Кӕсджыстӕм дам ошы хабармӕ, баборджыстӕм дам, ӕмӕ дам рыстейы фӕстӕ журджыстӕм. Охӕн хъуыдытӕ фӕзынди ошы хохыл Остамушкойы тыххӕй. Фидӕнмӕ дӕр фидӕнмӕ схизджени ладно, фӕлӕ кӕдӕр кӕсджыстӕм процентный соотношениемӕ машинотӕ фӕцъусдӕр сты, хордӕм чи или куыд ошы Ну, статистику он может озвучить, фӕлӕ Минфин может так кохам форстонай, чтобы пересмотреть. Ну, бирӕ хотынч нӕ гӕр тынг схызтысты, фидӕнмӕ дӕр хизджысты, нӕ нуджы дӕр. Ладно, фидӕнмӕ мофтӕ, фӕлӕ стыймо нуджы двосы муйгуды дӕр. Алчидӕр ӕз форунӕй куыд сарӕзтам, форун дӕр уыдис афтӕ, что ӕнхъӕлдтам иу количество, фӕлӕ йӕ итог росыди вообще дӕр. Ошьяз дӕр ис хъуыдытӕ разный уровень-тыл обсуждаться кӕны, мӕ эдзода бынтон мӕ не разгӕ алчидӕр нӕу дӕр алхатт дӕр. Всем всегда идем навстречу. Ерынджы эдзода намоджы итоговый решение, окончательный решение нӕй, фӕлӕ амӕ гӕсгӕ гыццыл нӕ уырыссаг коллегатимӕ дӕр хъӕуы ситуация обсуждать кӕны тыххӕй Стар обязательствотӕ райстам, сӕ разымӕ ерынджы кохизӕммӕ уырыссӕгтӕ сӕхи уырысы органтӕ сӕхӕдӕг мах кӕд 100 тысячитӕ повышать кӕнӕм, уыдон та миллионтӕ повышать кӕнынц. Уыдонӕн уымӕн с 1 декабря райдыдта там утилизационный сбор. Ӕмбарӕм ӕй, что дын сразу ерын жуап кӕнӕн нӕй уый тыххӕй мӕ раст обязательства есть обязательства, мӕ решение как бы односторонне принимать тоже не совсем будет корректно, скажем так. по отношению к этим обязательствам. Но вместе с тем доведите озабоченность депутатского корпуса. Безболезненно дом, джен юглицу там дом, схиждени местный там, мана дом, офтафизницу там дом. Энтоме дальше дальше Безболезненно, остоз безболезненно на столет хунавдойтя ро итшхуна. На иозма фето, мохеня безболезненно, иозма фето шосесхастима. Остозма кохиза, то ројотча. Ама я Я переход. На население. На население, хода на модель, кана журнчтнай 80% фельдарши даритар машине таршавич. Видео для последующей перепродажи, то есть они здесь не остаются. Маушехшо просто уши машине том на бозоинч, местный население никамаванч, республика инумай пойдоканч, республика при этом дефицитный бюджет имау, набунл схашенна, умамма командар таригат канам اتیا افتشاوده. Безразлично команда рошу машиноты для последующей перепродажи, то есть мы начали мы уже перепродажи, даже чидата занимаются, это же бизнес. Это бизнесом занимаются наши граждане. Кэшта, шарен, сабину, добрыч. Мы офтапсисем, на инцепуца бономоем, на просто автозинам курате, тоже кауто дорога там добчешем, офте кажо да практически левч на машинота кэшта, то есть жирче уж ту пиродам кусочек машинота бизнеса. Мох шефендер комороза, хишотер, орнаментер, шаме бизнес развиваться, не бизнес экономика, не физический. Бизнесмен не кусок, бизнес не развиваться, когда ты недер новости больше недер пенсионный не буфит, недер место не буфит, офтер. Но орозан, оршида, шаме кусу, но орозан коморозан, условия до Мене Михайлович зохто обманувши потолок хотя бы мы должны очень сильно постараться и договориться с Российской Федерацией, и шамецам будем дар мохак аст мофта моза один вид бизнеса, чтобы мы не закрыли. Я вид платежов хам офтахрина. Платежи, которые составляют совокупный таможенный платеж на автотранспортные средства для личного пользования, не для бизнеса. Для бизнеса, да, а если кто-то занимается бизнесом, вот ройсат мя бизнеса тариф тангаскалосат мамо, нужно луктадар фидат хишот маз розада. Ноджузнорда. Мау экономические нарушения. По факту я косисует комаушодин, ройсумер чос. Все налоги сборы устанавливать, отменяет парламент. Давай мен офта сороза. Я как депутат предлагаю шамай тариф фастава на хима ройсамаса парламент устанавливает как нарушение. Я один раз поднял этот вопрос. Автомобильные средства для внутреннего потребления. Чтобы человек, который не выезжает никогда, и воз ему не нужен, может отдельным каким-то документом и отдельной растаможкой. Шамай, вот я хочу купить автомобиль, я не надо не для продажи. Ну, для местных жителей, да. Вот я вот недавно, когда мы встречались вот с Константином Жусовым на премьерстве, мы фэндог дома, вопрос поднял, ну, тогда же он говорит, что он уже поручение дал, что трактор уже поедет, дорогу будет делать. Там до сих пор ничего не сделано. А имя уже ну, люди со всех сторон уже звонят, уже обращаются, к кому обратиться даже люди не знают. Циногары, Фобис, этот доктор нам есть. Мы уже больше года, что у нас там педиатра нету. Чтобы нам педиатра штат здесь, но педиатр по каким-то причинам она уже не работает больше года, мы там люди страдают. Вы, наверное, имеете в виду врачебную амбулаторию Циногара? Да, да. Там по штату терапевт, врач-терапевт. Да. Действительно, врача-терапевта нет, потому что единственный проживающий в той, на той территории терапевт отказался исполнять свои обязанности. Мы на данный момент ищем терапевта для замещения должности вакантной. Уважаемые коллеги, мы все знаем, что у нас много граждан страдает из-за того, что у некоторых, у большинства могу сказать, просроченный ввоз, и они не могут закрыть этот вопрос. В свое время в таможенном комитете было Сказано, что они не только посодействуют и помогут им, чтобы закрыть временный ввоз, но еще и говорилось, что люди, выезжающие за пределы Южной Осетии, могут оформлять временный ввоз здесь у нас в таможне и там пересекать границу. Вопрос. Какие-нибудь действия прорабатываются с оказанием помощи гражданам в закрытии просроченного временного ввоза и могут ли люди получать здесь временный ввоз, чтобы выезжать? Если да, то на какой стадии, если нет, то почему? Два категория стоит, Вырос гражданство дармакамани суду. Удуран, значит, Ашефастаграстаджет федеральный таможенный служба снавекутто, масен требования радио тюрвитен, 11, 12, 13, 14 гуттел аштеккешевекост. Российский гражданство камани дуран са бирекамандерт выезд из России сограничиват куттуит хемена са фитунтана бофстуйма. Вырос гражданство камана удуран то въезд в Россию сограничиват куттуит. Удундар тусодам нестес, дундар нам чидартавдис. Кашета ивджела буджоди СВР шедиордам. Ме буфаста мошаве нолума, ну ви вопрос как бы отдельно будет рассматриваться фаладже. Костошеша 7 ноября выросактиме подписывать куттом пенсионные соглашения. Маджа значит предварительно нашим балдел мы нахикушатта куттом заранее обсуждать, конечно, какие проблемные вопросы вы будете поднимать. Мы можем здесь практически самый актуальный вопрос, конечно, я выросакта за то, что мы на хорошие вопросы журналистам. Мы вопрос автославодис, значит, президента созвучивать кутто, что мы автофтау, охам проблема есть, на канирестунан, ведь хайма я саргументировать кутто, умагаска, что после военных действий адам на молодости, ну, законодательство разбираться кутто, не амбастуйст, же бира Северный Кавказа бира адам тавди чачайнакта, это мы в доверие входили, чи 5000 ларосто, чи схога просьба ларосто, чи хастаджете просьба, чи вообще манафта ум надаруди, охамитта джудис. Зохтуй наверсо коллеготовта, мы вас поддержим, фала моханоштакка уж возможность шамай самохсонули вот карама, охам договорю на шершиди, значит президент комана фса на имя Мишустина, мы одумекоршава да это положительно рассмотрят. Значит президент на фста письмо, ФТС маршрис, мене мене зну зохтуй, что ж таке уж письмо ростуй федеральный таможенный службама. Президента письмо, дис офташа меса юлдарс снять с контроля. Вообще ну ума шершиди виршиди хам ну иде нахас магаска. Фала одун таирн менасима куд дежурен куд общаться ну магаска жур чофта что можем рассмотреть пока до 15 года. До 15 года мы шершиди думтум, хотя нельзя так сделать, мы олштарил мы Сихозансакава, там каждый случай возможно будет рассматриваться, какие-то случаи будут рассматриваться отдельно. Содействует хекам зохтой. Мана буквально обсум дарват. Мана уж письмо шайкой канес шесоростотуе, уж письмо копия. Мана дуа комиссия и Совет Федерации мадарма Госдума и мадарма цней. Са сопредседатель фахачакан на по своей линии просто коллеготима в рабочем порядке ма шесабуна судженис оказать содействие. Информация фехусто. Вместе с тем бузнак, что прием дара разумно, что там больше ничего не Да, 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 мохам предложение из Ивлдера, да, но местните тенк бомдавто, аше просто мушко кайфафлдар именно, мена он чишаре. Фолемечинекene машина аудунал бомдавто, суммем найсе нушоверте, ме уйос личного пользования. Найгенemme мох омчишаре постоянно нишордомчикене аудунен дарт орифоме шаугачиркене чиокен удунен тондаре. Кедумени сорозена, по-моему, чун орозенуше проблема. Олчидеркем дар кусе. Ом ом даспект олчидеркем дар кусе. Ме я гехаттатим эс хосто справка с работы, что хозом кусе кен от фунджов. А уше ме уш организация кусе. Ме уже зонам что убнатту. Жаджихава нершиди, Москва нершиди, мене бнатту, ну омкус хошлегертоз. Ме нуат гецелдер ториф ме. Я буно машина волхат. Нараг машина тачи дарит дарсте, мана до 3 лет. Хаудун, естественно, олчидер, зону мачребойна, боззаем бойдан. Сафелдарс, ну, са 99% чребойна, боззаем бойдан. Ма умедала мачисте. Уымӕй дӕлӕмӕ чисто. Уыдоныл уже можно рассмотреть кӕн. Мӕнӕ лӕппутӕ, нӕ коллеготӕ куыд шы предложениетӕ бахостой, сӕмӕй сын или тариф мало схиза, или сын афтӕ дӕр хузун возможность сӕмӕ тариф бынио базза. Иу префарста ма уымӕ мис, мӕнӕ уыдис иу азы размӕ, мӕн ахӕм ГТТ сатменят кодтай. Мӕн ахӕм ГТТ уыди раздӕр. Ӕртӕ экземпляр сты иу эдемидӕг. Таможня машина куы оформлять кодтой, уӕд иу баззади хицаумӕ, иннӕ иу баззадис. Таможня иннӕтӕй, по-моему, статистика или кӕдӕмдӕр иу ошыдис. Мӕ шыдис как бы контроль, контроль шыдис. Мӕнӕ лонвалия йӕхи индивидуальный номертӕ ис, код ист фехӕлди или шведыл хъуамӕ акт саразай, то есть отчетность ис. Бланк строго. Да. Абоны бон ушы отчетности нал ис. То есть фактически мӕнӕ ахӕм простой гӕххӕттыл, мӕнӕ снегурочка кӕй хонӕм, ахӕм гӕххӕттыл машинӕтӕ растамушка кӕнӕм. Мӕ ис ахӕм версиятӕ, что машина фактически растамушка иухуызон сӕмбӕлы, фӕлӕ стӕй куы сӕмбӕлда, уӕд мӕнӕ пиксель кӕй хонӕм, пиксель формат. Ул уохчӕуы просто мӕ йӕ даннытӕ фӕивын байдон, чи мӕ цӕсы хуызон хъӕуы, ахӕм хуызы дан сдават сӕмбӕлда бюджетмӕ. Мӕ фарстай мӕн ахасы ГТТ Шама сатменят кодтой, химӕ просто интересно. Мӕнӕ дӕхимӕ шы документи. Хау аналог российской декларации, кӕвырысы дӕр офтау. Любой гӕххӕтт дӕр, мӕнӕ главный джукома номер декларации, мӕ джукома все эти отражаются там. Шыдат души гӕххӕттӕн саразӕн нӕй. Вот, во-первых, у хаушы гӕххӕтт хишау хӕны таможня ӕлхӕдта 50 рублей. Мӕнӕ ушы гӕххӕтт. Мӕ какой смысл нам тратить лишние деньги? Мӕнӕ любой статистика дӕр сис, любой шамай товармӕ гӕсгӕ, количество деклараций, бюджетмӕ, доходный часть бюджетмӕ перечисление. Ал шамай дӕр таможня 23 год ӕрбасыдтӕн кусы, мӕн 25 год. Мӕ ал шамай дӕр таможня ӕркуыста хуыздӕр. Уӕдӕ сессийы ахӕссы 4 сахатмӕ, уӕд сӕм ӕмгъуыды дзырд цыд бирӕ цардуагон фарстытыл, кӕцытӕ банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ сты компетентон службӕты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын ӕмӕ сӕ фӕдыл цӕуы куыст.